Gigit gak? Ikan apa? Hmm? Apa ini? Apa? Kue. Meongnya dikasih nggak? Jangan diacak-acak dong. Hei, Imam. Diacak-acak. Hai hai hai. Apa, Dek? Ikan. Ikan apa, Dek? Ikan. Ikan apa? Hmm? Ikannya nih, ikannya. Sayang ikannya, sayang. Ikannya ada berapa, Dek? Ada berapa? Gigit gak? Ih. Aku punya ikan. Dulu.